Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan, erpengarapen kami kerina kita lit bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan isikapken kami i jenda kerna suplemen bahan PJJ-nta, tanggal 6 seh ku bas tanggal 12 April tahun 2025. Alu bahan ogenta Epesus 1 ayat 7 seh ku bas ayat 12. Ogeken kami. Sebab erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata seh kal belinna kiniulin Dibata. Jelas jenda katakenna ayat 7, erkiteken Kristus kita enggo itebusi. Jadi, i jenda, siidah uga, Kristus, mperdameken kita ras Dibata arah kematen Yesus i kayu persilang. Erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Jadi, i jenda Dibata berinisiatif untuk mengampuni dosa-dosa kita lewat kematian Yesus Kristus. Yesus Kristus mate man gunanta, e me inisiatif Dibata guna ngalemi dosa-dosanta. I ja seharusna kin kita iukum erkiteken dosanta, tapi i jenda Dibata mereken AnakNa si Tonggal, e me Yesus Kristus, guna banci ngalemi dosa-dosanta. Ayat 8 katakenna, "Si ikusekenNa man banta seh riba-iba alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa. Rikutken sura-suraNa ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni, gelah Kristus jadi kepalana." Kekelengen ni Tuhan, i tengah-tengah gerejanta pe yang menjadi kepala adalah Kristus. Karena ketika kita mengidolakan manusia, ketika kita menganggap manusia menjadi kepala di dalam gereja itu, kita bisa saja tidak takut lagi kepada Kristus. Tetapi kalau di dalam gereja itu, kita menganggap Kristuslah yang menjadi kepala gereja itu, e maka Kristus si rusur ipermuliaken, Kristus si rusur ipuji ras isembah kita, janah Kristus ka nge si lalap kari si ipermuliaken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Ayat 11, Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Apapun yang Tuhan lakukan bagi dunia ini, bagi kehidupan kita, e kerina sue ras si ngena ate Dibata. Si ibahan Dibata ku doni enda, si ibahan Dibata nandangi tinepaNa enda. Pada awalna, e me kap si ngena ate Dibata nge kerinana. Yang terjadi pun kita ini sebenarnya sudah didesain kita, enggo ipersiapken kita guna jadi si ngena ate Dibata. Tapi erkiteken rusur kal kita ngasuhi dosanta, rusur kal kita la ngasup ngelawan dosa i tengah-tengah kegeluhenta, e maka mon-mon lanai bagi si ngena ate Tuhan si lakoken kita. Kita talu erkiteken sura-sura dagingta, talu kita erkiteken dosanta, sehingga kehidupan kita sering tidak lagi bagi sura-sura Tuhan. E maka i jenda pe katakenna man banta, tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sebab Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Tangtangna nari, bahkan i bas bertin denga pe kita, kita enggo ipilih Tuhan jadi sikerajangenNa. Mulai kita i bas bertin pe enggo itetapken Tuhan kita jadi sikerajangenNa. Jadi uga dage makana kenca kita ndekah nggeluh bas doni enda, megati kita lanai ndalanken sura-sura Tuhan. Perbahan rusur kal kita enda, la fokus nandangi rencana Tuhan, tapi fokus kita ku bas rencana pribadinta. E maka rusur kal kita ngantusi Kata Dibata enda alu logikanta. Ketika kita memakai logika kita ngantusi Kata Dibata, i je me turah kiniganjangen ukur, i je me kita lanai kita meteruk ukur i lebe-lebe Dibata, sehingga kita tidak lagi fokus kepada rencana Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Ayat 12 jenda katakenna, "Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata." Kekelengen ni Tuhan, ayat 11 ndai katakenna, makana kita enda, tangtangna nari pe kita enggo ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. Mulai kita i bas bertin, langa pe kita tubuh, enggo ipilih Dibata kita jadi sikerajangenNa. E maka, engkai maka ipilih Dibata kita jadi sikerajangenNa, kepeken ate Tuhan, gelah arah kegeluhenta kita enda banci mempermuliaken gelar Tuhan. Kekelengen ni Tuhan temata e me, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Gundari sicek dirinta. Apakah kegeluhenta enda enggo tama pujin man kemulian Dibata? Arah pengerananta, enggo nge malem ate temanta rusur, enggo nge malem ate anak jabuta, enggo nge ngerana kita rusur kerna kebenaren, enggo nge ngerana kita rusur kerna kekelengen, enggo nge ngerana kita rusur i je kerna kejujuran, enggo nge ngerana kita rusur kerna Kata Dibata. Ola kari ngerana kita kerna keakuanta katawari paksa pe. Kekelengen ni Tuhan, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata pengerananta. Ngeranalah kita lalap kerna kebenaren, ngerana kerna kebujuren, ngerana kerna kiniulin, ngerana kerna hal-hal yang positif. Caranta rukur, enggo nge perukurenta enda tama pujin man kemulian Dibata. Enggo nge kita lalap berpikir positif, ntah lalap kin negatif si idah jelma si deban. Kalau kita tidak suka sama orang lain, apa pun yang orang lain bilang, itu akan selalu direspon dengan hal yang negatif. Tapi adina mehuli siakap jelma si deban, kita akan selalu berpikir positif. Ertina, pola pikirta enda perlu kal iubah, uga makana perukurenta pe tama pujin man kemulian Dibata, berpikir positiflah selalu. Ciptakanlah selalu hal-hal yang baik i bas perukurenta enda, gelah ndarat pe hal-hal si mehuli ka i bas perukurenta nari. Adi mehuli ukurta, teridah arah pengerananta mehuli, teridah arah perbahanenta mehuli. Enggo nge perbahanenta enda tama pujin man kemulian Dibata. Enggo nge kita ngasup nggeluh alu bujur. Enggo nge kita ngasup nggeluh alu setia. Enggo nge kita ngasup nggeluh alu disiplin. Ula kari erdahin disiplin ku gereja, i katawari pe timaina nge, PJJ terlambat pe la dalih timaina nge. Adi bage-bage caranta rukur, bage-bage denga pengkebetta, langa bo kita banci tama pujin man kemulian Dibata. Lagu langkahta enggo nge enda banci tama pujin man kemulian Dibata. Ola kari biaren kita man manusia sangka man Dibata. Ola kari meriah sangka rusur terlambat muji Dibata e. Atau namin ergiah-giah ukurta, seh wari PJJ kurang lampas siap pulung. Seh wari Minggu e kurang lampas siap ku gereja. Kenapa? Percaya kita, dalam ibadah kita, kita bertemu dengan Tuhan. Ola ka ise sendah kesimpulen, lanai ta reh. Ise sendah si khotbah, lanai ka kita merhat. Berarti kita itu di situ bukan bertemu dengan Tuhan, tapi bertemu dengan manusia. Adi si nehen denga kin ise penyimpulna, ise si khotbahna, maka kita reh. Malang kal situhuna kita, sabap engkai? Perayakenta terjeng jumpa ras manusia, la jumpa ras Dibata. E maka senina ras turang i bas kekelengen Yesus Kristus, i jenda isingetken nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Mari dage pengerananta. Berbicaralah yang benar, yang jujur. Kata tuhulah ibelasken. Ola erbual, ola erbahan-bahani, jangan suka mengarang cerita. Berlakulah adil, berlakulah benar, berlakulah jujur. Ola rate-ate kita erbahan dosa. Bage pe berpikirlah selalu dengan pikiran yang positif. E maka tulisan kecil jenda rangkaian Paskah. I bas piga-piga minggu nari bengket kita ku bas Paskah. Lanai piga-piga minggu nari, mungkin piga-piga wari nari ya. Karena tanggal 20 kita sudah Paskah. Uga nge enda persiapenta i bas rangkaian Paskah enda. Sebab kita kalak Kristen rusur kal sibuk kita adi ncakapken Natal, banci melala senta keri, panitia pe enggo ndauh-ndauh wari enggo ersikap kai bingkisen. Tapi apakah di dalam Paskah ini kita juga bersiap, lit ka nge panitiana, lit ka nge persikapenta yang matang untuk Paskah enda? Uga kita ngelakoken ibadah Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Pengarapen, ibadah Paskah, uga nge enda persiapenta. Ula kari, ya, si penting kita minum anggur ari Jumat Agung e. Ula kari asal enggo-enggo saja. Padahal Paskah enda tanpa kematian dan kebangkitan Yesus, makana sia-sia nge kegeluhenta enda. Sabap engkai? Yesus mate guna nebusi dosanta. Adi la mate Yesus, berarti kita lalap nggeluh i bas kuasa dosa. Yesus mate guna nebusi dosa-dosanta. Yesus naluken doni kematen keke i bas wari si peteluken guna nikapken ingan nandangi kalak si tek man baNa. Jadi erkai kita erkiniteken adi la uga ndu kita selamat? Erkai kita erkiniteken adina dosanta pe lalap nge ngerim-rim kita, eng lalap si menekan kita, eng lalap si ngiket kita, bagem kira-kira. Paskah enda e mekap sada wari kemenangen man banta. Sabap engkai, i bas Paskah enda sigejapken uga Yesus mate nebusi dosanta, uga Yesus mereken diriNa darehNa guna nebusi dosa-dosanta, kita si kin arusna si iukum erkiteken dosanta, tapi itu diambil alih oleh Yesus. E maka i bas ranggian Paskah enda mari sipersiapken alu matang, ula asal enggo-enggo saja. Ola kari ia enggo dung Jumat Agung gereja, wari Minggu gereja ka. Maunya adalah hal-hal tertentu yang kita persiapkan. Kuinget ndube aku i Riau pelayanan 6 tahun, mulai masa vikaris seh jadi pandita. Makana, setiap Paskah enda, kami lit jalan pagi ibadah subuh kami pawai obor subuh untuk anak KAKR. E maka, antusias kal kerina. Jam 4 erpagi-pagi pulung ningen i bas kantor desa, mbarenda aku i Minas Timur, inganku pelayanan si pemena. Mulai calon vikaris, adi jaman kami mbarenda mis kap jemak runggun, calon vikaris, vikaris seh pandita. 6 tahun aku i je. Sangat antusias. Makana, Jam 4 ningen, setengah 4 e pe enggo pulung, itaruhken nande bapana. Pawai obor, erdalan ku gereja, lit kang 1 kilo kuakap lit, ntah lewat piah ndai. E maka, aku ngalo-ngalo i gereja, sabap imuniken ka telur Paskah. Meriah iakapna. Melala si jadi donatur. Ise si muat telur, aku vikaris, aku pandita, nina adi enggo aku pandita. Ise si nyiapken kado, ise kari si nyiapken bingkisan, hadiah untuk orang yang paling banyak dapat telur, si ndatken telur. Aku, pendeta, aku, nina. Erlumba ia, meriah akapna. Dan satu hal yang kami ingat, dan itu menjadi satu kebanggaan bagi kami. Ternyata tradisi itu sampai hari ini masih iabadikan. Malem kal ate kami, sabap engkai iidah kami setiap tahunna, maka anak KAKR sangat semangat i bas acara Paskah enda. Kekelengen ni Tuhan, kita i bas runggu-runggunta pe mungkin banci ka sibahan, ntah kitik pe runggunta. Kai ka nge enda banci sibahan? Adi kita kari bas runggunta enda lampung tengah 25 KK ngenca enggo icakapken 3 minggu si enggo lewat, ibahan kari Paskah subuh jam 5 erpagi-pagi. Semoga nanti banyak yang datang, karena di sini sudah Saitun juga yang banyak jemaat kita. Mbue ka si la kuh, tapi kita akan mulai. E pe paksa si, apai si nikapken telur? Mis lit. Apai si nikapken minuman? Mis lit. Maka kita kari makan bersama i bas gereja, i bas Paskah sarapan pagi kita kerinana, enda ibuat i bas kas runggun nari. Kekelengen ni Tuhan, kami percaya i bas runggunta kari masing-masing, pasti banyak persiapan yang sudah kita bisa lakukan untuk Paskah enda. Tapi si pentingna kal akap kami, mari dage kegeluhenta pe banci min tama pujin man kemulian Dibata. Arah pengerananta, ngeranalah kerna kebenaran, ngeranalah kerna kebaikan, ngeranalah kerna kinituhu-tuhun, jangan suka berbohong dan mengarang cerita. Bage pe i bas tindakenta mehulilah perbahanenta, ola rayo-ayo. Mejingkatlah i bas ndahiken dahin Tuhan, tutuslah i bas ndahiken dahinta. Bage pe pola pikirta, perlu kal kita lalap berpikir yang positif i tengah-tengah kegeluhenta. I bas diskusinta minggu enda, lit dua, diskusi ras aksi sada. Erpalasken teks perpulungen jabu-jabunta wari enda, kai nge dasarna kita jadi perkakas Dibata? Kai nge dasarna kita jadi alat Dibata? Bage me kira-kira, ya. Jadi alat Dibata guna ersaksi man jelma si nterem kerna kekelengenta. Jadi, kai nge dasarna kita jadi perkakas Dibata ersaksi man jelma si nterem kerna kekelengenNa? Dasarta e me kekelengen Dibata. Jadi, dasarna kal kita enda nggit jadi si erdahin Dibata, ersaksi man jelma si nterem kerna kekelengenNa e me kap i ja enggo siidah Dibata enda mbereken AnakNa guna nebusi dosa-dosanta. Enda ndu kekelengen si mbelinna kal ka enda, sabap labo lit jelma enda mbereken kasih sayang yang sangat besar selain daripada nyawanya. Adi sen ternilai, tapi nyawa la ternilai me bage. Maka, kai nge dasarna kita jadi alat Dibata guna ersaksi nina? Kai nge dasarna? E me, kekelengen Yesus Kristus si enggo isehkenNa nandangi kita. Arah kematen Yesus Kristus e guna nebusi dosanta, e me palasta guna ngasup erberita nandangi jelma si deban. Yesus e enggo nebusi dosanta, Yesus e enggo mate guna kita. E maka mari dage kita kai nge enda banci sibereken guna merespon kebaiken Tuhan e man banta. Jadi enda me kari dasarta ngasup ersaksi man jelma si deban, e me kekelengen Yesus si la ersibar, Ia mereken kesahNa man banta guna nebusi dosanta, e me dasarta kari erberita man jelma si deban. Yesus e enggo mate guna kita. E maka responta sebagai orang yang sudah diselamatkan, sebagai orang yang sudah diampuni, mari kita menyampaikan kebenaran firman Tuhan man jelma si deban. Yesus kesahNa enggo iberekenNa man banta guna nebusi dosanta. Kita siberekenlah min waktuta guna nehken Kata Dibata. Siberekenlah min dirinta guna ersaksi man jelma si deban. Siberekenlah min pengerananta ras dirinta guna memuliaken gelar Tuhan. Adi Yesus kesahNa iberekenNa, darehNa iberekenNa man banta. Kita kai nge enda sibereken ka man jelma si deban? Enda me kari dasarta, karena Yesus sudah mati bagi kita, sehingga itu menjadi dasar yang kuat bagi kita. Kita juga harus mau mengorbankan diri kita untuk memuliakan nama Tuhan. Gelah seh kari kai si ikataken temata ndai, geluhta tama pujin man gelar Dibata. Adi nggit kita pembarken kerna Kata Dibata, janah si respon kematian Yesus Kristus ndai e me alu nggit ka kita menyampaikan kekelengen Dibata e arah perbahanenta, arah pengeranata nandangi jelma si nterem. E maka si peduaken, cuba sidiskusiken ras kai aksinta secara keluarga, runggun, ntah sektor guna meningkatkan kiniteken berbasis Alkitab. I bas keluarga lebe ya, uga caranta meningkatkan kiniteken berbasis Alkitab i bas keluarga? Baca firman Tuhan setiap hari. Enda lebe ya, bas keluarganta lah lebe. Adi bas runggun, mungkin enda ndai ka banci ka baca gali Alkitab. Ntah membaca Alkitab kada satu pasal satu hari igerakken runggun. Tapi enda pe kembali nge enda ku jemaat, sebab uga pe nina runggun e ngatakenca, uga pe nina BPMR e, uga pe nina pandita e ngatakenca, ai enda si ban si oge tep-tep warina, adi labo respon perpulungen e, labo banci erdalan. E maka enda kembali ku kita. Jadi aksinta secara keluarga berbasis Alkitab, baca Alkitab kita setiap wari i rumah. Sada pasal kin sada pasal. E maka na bas secara runggun pe nina mulai bas pribadita ndai, sabna enggo pe kari ikirim runggun, enda ka si baca sendah ya, sendah pasal 1 Kejadian, pagi pasal 2. Sendah pasal 3, pagi pasal 4. Tapi adi labo si respon, la erdalan. E maka kembali ku kita nge. Lagi nampa mana iarahken runggun, adi lit kerinduan setiap hari membaca Alkitab. Memang jele kang. Jadi, uga kita i jenda meningkatkan kiniteken berbasis Alkitab, enda kap kami membaca Alkitab kita setiap wari. Janah ula kita melakukan tafsiran hurufiah. Perlu ka nge kita ya, situkur ka buku-buku tafsiran, pana, dan lit ka gundari Alkitab versi mudah dibaca, lit ka gundari penuntun Alkitab hidup berkelimpahan, lit ka tafsiran, enda pe perlu ka nge enda si oge-oge engkai, gelah semakin dalam pengetahuan Alkitabta. Jadi kekelengen ni Tuhan, perlu ka kita membaca Alkitab pe dalam berbagai bahasa, karena bahasa Indonesia aja sama bahasa Karo, ada nanti perbedaannya itu sedikit-sedikit, bahasa Indonesia, bahasa Karo, apalagi ka si baca bahasa Inggris, si baca ka bahasa Ibrani, bahasa Yunani, itu pasti semakin kaya kita me bage. Jadi, i jenda me si pentingna kal, mbacalah gia kita nggit, la gia si tafsirken, mbaca. Mbaca me lo kelatih. Bas keluarganta lebe si baca setep-tep wari, ntah sada pasal, ntah sada ayat lagi na si bacalah setep-tep wari, si renungken, si pikirken apa pesan firman Tuhan sama aku hari ini. Bage pe secara runggun ndai, enda bicara uga pe nina runggun, harus ada juga respon yang baik dari jemaat. Sabna adi runggunca kari semangat, panditenca semangat, BPMR-enca kari semangat, perpulungen e lang, labo banci erdalan. E maka harus kita lebe serani enda semangat kita. Pada enda, nina si ban runggun bage. Ya, pertodiaken harus merespon dengan baik lah, ula kari jemaat e enggo kari dua kali ntah telu kali bacana kitab Kejadian sampai Wahyu, kita hamba Tuhan enda sekali pe lang. Enggo me kuangka, enggo me rusur kubaca nih, tapi enda perlu ka nge enda si oge me bage. Si oge lah, si ulih-ulihi lah rusur ngoge pustaka. Kenapa? Semakin sering kita membaca firman Tuhan, kita akan semakin banyak tahu pesan firman Tuhan bagi kehidupan kita. Jadi enda me si banci ibagiken kami nandangi kita i bas PJJ minggu enda. Pengarapen kami, Tuhan si masu-masu kita, Semoga firman ini, semoga yang kami bagikan pada saat ini, banci kari nambahi pemetehta, banci ka kita pe berbagi i tengah-tengah perpulungenta.